Маршрутон такситӕ ӕхсӕвыгон куыд кусынц, уымӕ та цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад Росздравнадзоримӕ радон хатт сбӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон транспорты хуызтӕй иуы куыст. Рейды рӕстӕг уагдӕтты кусджытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ фӕкӕсынц, ӕхсӕвыгон рейстӕм маршрутон такситӕ рацӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ сӕ куыстӕн хъаст кӕнынц. Ӕз мӕхӕдӕг ӕхсӕнадон транспортӕй пайда кӕнын арӕх. Фӕлӕ йӕ куыст гыццыл афойнадыл куы уа, йӕ ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ чи сты, уыдон сӕ куыст афойнадыл кӕной кӕрӕй-кӕронмӕ, уӕд уыдзӕн бӕлвырд хуыздӕр. Адӕни зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, аци бон куд косунцӕ изӕри ӕхсӕвон перевозкитӕ. Мӕхе уомӕ гӕсгӕ рацудан аци бон, удта алли мӕйи дӕр ӕртӕ бони, мӕйи дӕргъци ӕртӕ бони алкӕддӕр кӕнӕн аци мероприятитӕ. Ма куд енӕн, уотемӕй бунтон раст нӕ фӕуунцӕ нӕ адӕн, фал нӕ зӕрдӕ дзоруй, цӕмӕй хуӕздӕр уа гъуддаг, ма уомӕ гӕсгӕ ба си бон ӕрлӕудтан ӕма мониторинг кӕнӕн маршрутный сеть.